Mipite ibonchauvin ding utin, kipatna dingin 191 Christian Thouin chila hi saute. Christian thouvin imu sot, lhagao mang ding don louvin, Pakai jin thu eipeh laiya, imo tou maimai diu ham? Chin lang tongin tun panin, amangsa holdoh kit din, chonset muthima konin, golvahna a hin puijin, huhhingpa ingailutna u, athupi initna u, inei jouseu iphalna u, athua inun lou diu ham? Chin lang tongin tun panin, amangsa holdoh kit din, chonset muthima konin, golvahna a hin puijin, ama chu itahsanna u, ama chu itahsanna, ahinla ichonna u, eiho ama a ihiuve. Natna toh in phong cheh un, chin lang tongin tun panin, amangsa holdoh kit din, holdoh kit din. Chonset mu, chonset muthima konin, golvahna a hin puijin. Lallukhuh san itup uleh, lallukhuh san itup uleh, cross nitinin pu hite, gunchuh tah in natong ute, phat achom ni anaitai. Chin lang tongin tun panin, in tun panin, amangsa, amangsa holdoh kit din, holdoh kit din. Chonset mu, chonset muthima konin, thima konin, golvahna a hin pu. Huhhingpa ingailutna u, athupi initna u, ingailutna, athupi initna u, initna u, inei jouseu iphalna u, inei jouse toh thim a konin, thim a konin. Golpana ahin puijin. Ama chu itahsan nau. Ama chu itahsan nau. Ahila ichon nau. Ichon nau. Eiho ama a ihiuve. Ama a ihi. Nanatoh in phong cheh un. Nanatoh in phong cheh un. Chenlang tong, chenlang tong in tun panin, in tun panin. Amangsa, amangsa, holdoh kit in, holdoh kit in. Chonsetna, chonsetna, thim a konin, thim a konin. Golpana ahin puijin. Lallukhuh san itup ule. Lallukhuh san itup ule. Cross nitin in pu hite. In pu hite. Gunchu tah in natong ute. In natong ute. Phat achom ni anai tai. Ni anai tai. Chenlang tong, chenlang tong in tun panin, tun panin. Amangsa, holdoh kit in. Chonsetna, chonsetna, thim a konin, thim a konin. Golpana ahin puijin. Hallelujah. Nilhah pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna peu tin, tun lhah hi Pakai nikho nilhah houkhom mopo hile Inpi Veng kahiuvin, hou lamkai keima Pu Mangumlen Sitlhou, thupi sei ding hile Senior Pastor pa hiding ahin, program ho, keiman simlang tin tun lhah kimanchah ding ho hi. Thangkouna Bible chang hile Solchah bung 2 chang 1 a pat chang 4 hiding, asim dinga nungah Hoineilam, SK Hoineilam le Gollhang Paoginmang. Phat patna dinga tao, Pu Dongkhopao Lhouvum, mi nga lasa SK Hahat le aloi ho ahin, teng le aban teng chule choreography Inpi Veng chate ho, teng le vahchoina labung Inpi Veng hin tin chan gei chu asim lang katin, tun thangkouna Bible chang sim ding teni kahin kouvin ahi. Solchah bung 2 chang 1 a pat chang 4 chan. Athupi: Lhagao Theng hung kum. Chang 1, chang 2. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat na umkhom ahiuvin. Chuin phulou helouvin vana konin hui hattah nunggin bangin ahung gingin atounau in chu adimsuh jengin ahi. Chang 3. Chule meikong bangin lei ahung kilah in, akikhen jal in, aluchung cheh uva achongin ahi. Chang 4. Chuin amaho Lhagao Theng adimset tauvin, Lhagaovin aseidohsah bangun, paochom paochomin thu asei pan tauvin ahi. Solchah bung 2 chang 1 a pat chang 4 chan. Pathen thutheng simdoh inte ho, Pathen in eimalsompi tauhen. Hello. Phat patna dinga tao Pu Dongkhopao Lhouvum, ama phat ga pe kit inte. Khom khom kit thei tauvin, Hicheho jouse jal hin namin loupi kahin thangvah in ahi. Hatchungnung ka Pathen, kakikhopna ho, nangma thua kakihil tilkhouna ho, phat jouse kajo kaseuvin nangman neiumpi jing un lang, jona neimusah kit dingun jong kathum kit in ahi. Hatchungnung ka Pathen, leiset boina le hahsatna ho, hicheho jouse toh neihin chomkhen uva, nangma ngailutna a hi, nangma kahoukhom jing theina diuvin, kakipat uva kipat achaina chan geiyin nangma lhagaovin neipui tauvin kati a, eihuhhing ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Tun abanin mi nga lasa Nu Hahat, mi nga lasa SK Hahat le loi ho ti. Amaho phat pe taute. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Van miten cheila oiyin asam, lei chunga lhatdamna changte ho thouvun, cheila sain lam ute. Lungsung tahsa le lhagao damna, leng jouse leng thahat pen Jesu Christa. Hallelujah, thangvah u. Kahin komu thim lama konin, ngailut Pakaiyin eilhadoh tai, vahchoi, cheila sain lam inge. Lunggenthei le lungdonna umlou, Pakai thangvah a kalam teng le chungvan kipana chu kanei tai. Van miten cheila oiyin asam, lei chunga lhatdamna changte ho thouvun, cheila sain lam ute. Lungsung tahsa le lhagao damna, leng jouse leng thahat pen Jesu Christa. Hallelujah, thangvah u. Hi leiset a phattheina tampi, in le lou, sum le pai ning hing in la nei, hinna lampi thei lou. Sana dangka a choh thei hilou, Pathen in manbei a eipeh van kou chu, chu bou lampi thei ahi. Van miten cheila oi Lei chunga lhatamna changte ho thou, seila sai lam u te. Lungsung tahsa le lhagao damna, leng jouse leng thah a peng Jesu Christa. Hallelujah, thangvah u. Ka lhagaovin alhangai pen chu, Pakai vahchoi a laila sa ding bou hi, ka thanopna pen ahi. Hi leiset gam ka dalhah teng le, van Canaan gam ka lhun teng nile, Pakai thangvah in lam jing inge. Van miten seila oi in asam, lei chunga lhatamna changte ho thou, seila sai lam u te. Lungsung tahsa le lhagao damna, leng jouse leng thah a peng Jesu Christa. Hallelujah, thangvah u. Hi leiset a phattheina tampi, in le lou sum le pai ning lhing in ka nei, hinna lampi thei lou. Sana dangka a choh thei hilou, Pathen in manpeh a eipeh van gou chu, chu bou lampi thei ahi. Van miten seila oi in asam, lei chunga lhatamna changte ho thou, seila sai lam u te. Lungsung tahsa le lhagao damna, leng jouse leng thah a peng Jesu Christa. Hallelujah, thangvah u. Pathen in ibonchauvin phatthei boh ding ahi. Abanan chate veng, chate venga, Inpi venga chate ho choreography amaho phat hung kilo tauvinte. Pahcha hoi, mol le lhang, Pathen loupi loupina ding. Sang kate, avahchoina la ngei. Kenga pat kaluchan ti bukim. Eipe Pakai chu kavahchoi ding. La ngei, Pakai loupina ding. Sang kate, avahchoina la ngei. Kenga pat kaluchan ti bukim. Eipe Pakai chu kavahchoi ding. Eipe Pakai chu kavahchoi ding. Aban program che kit utin, tua hi vahchoina Labung Inpi Veng. Che kichai chai le thupi phat nung ding tai. Tuan Inpi Veng ho aphat nung kilo dingin ko kan nei ne. Check. Loupina Pathen chang tahen. Tun program aban che kit utin, thupi phat, thupi sei ding pu, ama phat mun lo dingin kahin kouvin ahi. Pulpit kalo teng le phat nasulut jiuva le eitin kajinun. Hijeh chun laiya kadin masat ding. Ajeh chu kipana hi phon lou thei ahi jipon. Kipana hi chu. Hijeh kei chong message hidam kati ahile, adang in jong nana gel diu ham jong, mi kaloinun agel le nahon jong nagel tei diu katahsan in. Aphat dungjuiya message kachan ji ahin. Tuni lhah teng le, tuni jingkah teng le, thupi kasei masangin chi phong inge kati kha lou e. Aphat dungjuiya hi, eiho umchan in eiseidoh sah ji ahin. Hijeh chun, Pathen thu hing pulpit isei masang uva, kipa thuphon kasei nom in. Inpi veng ho chunga kipa thu sei jou lou iphong uvin. Kaikhomna nasulum un, jan nilhah apat in, jan nilhah jong thupi tah in ahung uvin, rehearsal ahung bol uvin, alum lheh jeng in ahi. Houin hi Pathen chate kiloikhom ding mun ahin. Anytime, iti phat hijongle sun kahepoi, jingkah kahepoi. Lasahna ding hen lang, taona ding hen lang, ipi ding hijongle, hilai hi kihong jing ahi, ti hi isei nom un. Jan nilhah ahung un, asihsen ahung un. Henminthang vang chun, cha le uicha ho bou kapan lou ahitai, atin ahi. Hijeh chun pang thei chan chu pang ahitai, amaho chu. Pang thei lou ho chu tehse lam upa lang ho chu ahin, pang thei chan apang uvin. Atam seh seh uvin jong ikipah uvin, amaho jal a kaikhomna alum chom e, Pathen ithangvah uvin ahi. Jingkah chun jong hoitah in group song ahin sauvin, veng dang ho hin jingkah asah louvin, nilhah bou seh in amahon jingkah pat a hon la asauvin, thanom tah in asauvin. Jingkah chu mi 87 lang ahiuvin. Aul lheh jeng uvin. Tuni lhah a conduct pu hi, ama hi a insunga aji achate lah a conduct lheh lheh toh kilouvin. Mic um hih le vang chun adusei chu kija lou ding dan ahin. Ahivang agut chu jeh in ikipah uvin, Pathen ithangvah uve. Aman nasatah a ka oimona khat. Aban teng le koima chan ibol lou diu. Aveng hon chubanga la ngeitah sa chai chai a tun aban in ati pai jeng vang chu. Hilai chu mark tamtah kakah ahi. Hijeh chun conduct jong hin mi asuh chu, asuh ul ahin. Hijeh chun kipah behseh jeng e, nu teng mi nga hon nal tah in sa puin, brak, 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 ga ti a, khut jong ga be kit ngai su. Hijeh chun eiho festival Christian tin kasei jin, festival Christian tahbeh ihi diu. Every worship hi festival isah diu ahi. Every worship is celebration isah diu ahi. Hiche festival and celebration hi ipi ham ti ahile, Jesu ivahchoi diu, Pathen ivahchoi diu, thanom tah a i-ul diu, ibol thei thei ibol diu. Lam thei thei ilam diu. Chuteng le, akichom thei thei kichom diu ahi. Hichu every day, every worship should be celebration and festival. Christmas ingah lou diu ahi. Good Friday ingah lou diu ahi. Youth Day ingah lou diu ahi. Mother's Day ingah lou diu ahi. Kaikhomna jouse hi festival and celebration, Pentecost Day. Every worship should be Pentecost Day. Hiche ni dinga chu hon nasatah a pan ahin lah uva. Veng sunga jong ahung thei chan. Deacon ho jong kachouvin, Inpi veng ho kachena uva jong kachou ahin. Keiho Bethlehem veng te kapan teng ule vang, ateh akhang houin kai thei jouse kahung diu e kati e. Ole ba khat cha nahung hi diu em Bethlehem veng ho chu. Hia chu nasatah a kichou phat e. Hiche kachouna hi, Bethlehem veng ho kakhel de, tiu hen lang, veng dang hon hin bol thei cheh u hen lang hile, ti pa chu kasei nom in ahi. Ahinla iveng ni seh seh a ul ding louvin phat seh a ul ding kingaito ding ti jong chu kasei doh nom in ahi. Bible chang sim teni chu, nungah gollhang teni chu, asim dan hon, a concluding hon, abonchan ahoi soh kei jin, a o hon aga hat jep, ahilou ahile alip jep pa, themkhat bou vat jeh in, mark keh kakah in, mark ko le keh kapeh. Khut beng ute. Ban kit na, aten a combination hon ahoi ne, a combination hon. Abana chang nga aga ti pa e. Hung kijom, hung ki combination hiti chu e. Nal tah a bol diu e. Kitet. Ikitet diu ahi, imalam jouse a ikitet diu ahi. Ahivanga ikilunghan to lou diu ahi. Healthy competition inei diu ahi. Kipatna taona a chun thil khat imudoh uvin ahi. Ipi mudoh uvam, koi hile microphone anga nadin ding teng le check, ahilou ahile chi ging talou na, atha ahi, ken langa kanei ahi, khoh poi, hia chu khoh ahi, khoh poi, it's okay, it's okay. Chi ga tha ding, ei, aging, ti ngai in ahi. Ipi le, upa lang ahitan, ingaidam uvin. Hia chu nahung dindoh seh le microphone na check masat ding. Ahilou, ahivanga chu tuk, tuk, tuk tilou diu. Hello, check. Na, check. Check chu nakiphat lam ahile ga tat le chun. Tin ga tat le chun. Chepa chu ahin, mic chu chepon, taona man pet le kei kaga chia, kaga su on ahi. Hichu ataona anom in, very spiritual, chuteng le phat toh toh in, taona mang in ahi. Mi nga la sah ho chu full mark kapeh got ahin, mi ni teni jeh chun mark khat kakah e. Hilai a ding teni chu, naloi ho thum chu, Nengcha toh, Chongpi toh, khat nu chu ipi tai, Lhingneo naonu chu min ipi tai. Ha? Ha? Hethem. Amaho thum la sah vang chu ha, chuk chak, chuk chak jeng ahi. Amaho thum chu. Amaho la sah vang chu hiti chu hiti ahi. Alanga teni chu nati hon in ahi. Hia chu, hiche jeh a chu, mark khat kakah a, mark ko namu ahi. Langa ho thum vang chu, nalai chu. Nalai chu. Koi artist hong, artist u chu la. La isah teng le i o le le lou chu, i umchan po chu. Hia chu ken kachapang ho khel jin leadership, body language kiti chu, body language. I tahsa hin pao nei chu. I tahsa hin pao nei chu. I tahsa hin pao nei chu, hia chu body language jong pha chang. Thei lou chu la. I tahsa hin pao nei chu. I la isah teng jong le, tai bou ngai chu. La isah teng le, tai bou ngai. Thei ki na khi. Hia chu mi thum ho la sah chu ana sa nei. Amaho, a o ngei soh kei jin, combination ahoi in, playback vang um hih na chu na. Um lou pi na, ka tahsan lou pi chu. Ahivang nao chu ngei behseh na, playback toh kilou leu ahi. Na thei mong mong ve. Kipa um e. Ti chu in tin, tua ba nan sah kit teng ule, langa teni jong chu, hi langa mi ho thum um banga chu, bisinga, bisinga ti ngai na. Ban kit na, hon la sah. Hon la sah ho chu, kei YouTube ana ve leu chun, nal tah khat namu diu ahi, jing ham le kahin upload ding ahi. Ana ve tau. Mi khat chu focus kabol e. Kanunga hon uvin tin, ka cha, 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 nal dan chu la sah chu. Chapang hi chu. Amin kahai e, Helun chanu. Just stand up once. What's your name? I forgot, huh? Sorry? Sorry? Lhingdeithem, Lhingdeithem. Ala sah chu he kate. Please be seated. Kaja ka, achangcha focus kabol e. Hia hi la sah teng le, hitia hi ngui he hu a sah ding ahipon. Ala dungjuia khu lip thetna sah ngai nai. Hia chu Motbung te chu totna hilou ta chu. Ibol jouseu chu sangtah ibol diu. Hia chu, ahin, ala sah ngei lheh jengin, mi jong atamun, kipa um lheh jenge, mark ko amu uvin, Inpi Veng te ho jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Idam ule hapta kit pa hi general a iche diu ahin, veng chang lou ding ahin, ajeh chu jingkah kana seitan, themcha khat u le nao genthei thohhatna, houin a vang chu icho jongle chun kiphalam aumpon, ahivangin akah lah veng la kilna, choh thena iga bol pa hi, themcha khat lungthim kiphatlamna khat, ahilou le, akapte kahu ding ti khat pa hi aum jeh chun, hiche pa hi ibol lou diu, ahin thu le la hung phat teng le, aban teng le, iche jom pai kit diu, Salem Veng hon nasatah a nache got diu ahi, ti chu isei nom un ahi. Chuteng le, umdan hi kaikhom seh a hi sei ngai dan ahi. Ahi chu kaikhom seh le ahung kaithah namu dan ahi. Taokhomna man pet le, taona man pet le, pot lou ding e kiti hi ijat vei kisei ham. Nakipot tep jeng u ahi. Achu, ushers ho hi, phatecha pan alah lou ham kahepon. Ushers jong lah angai poi. Pathen chu eia dinga eichingpa angai nai. Ibola taona man pet teng nakipot tep u ham kati tuni jingkah jong chu. Ahung chu pana kamit kaha ai le, kate, kite tho jeng oi chu. Tua pana kamit kaha di chu, kavet di chu. Nakite tho jeng oi chu. Kaikhomna seh le chu kaphon di ahi chu, kaikhomna seh le. Akai khalou, in mu khalou nahung jiu ahi. Chong chu khantouna mi itam nau, itam behseh nauva. Houin kai khalou lou jong in kai jiu chu. Hia chu lungset tah in, Pathen ija nau, ikiloikhom nau, ija nau, ei le ikija nau, taona man petna, potdoh lou ding ahi. Aban kit na, amasang langa, kalamkai e ti ho, na, Pachon te ho loi, na, teng le Satgoulen te ho loi. Taona man pet teng le microphone hi hung sutoh hih uvin. Na Pachon, taona man pet teng le, taona man di. Microphone suhtoh diu ma ahile, taona man masanga suhtoh. Tao, kiphalam lou di chu. Tua hiche, kakoi tange tia, kakoi le kichai jeng. Mi mit sin pena, mi mut lou pena, thilse kibol hilou pi chu. Hilou ong. Hilou ham. Amen. Thilse bol lou pi chu, thilpha bol lou chu. Hichea chu, taona man, tamin taona man teng hung kichu in tin. Hin bol sao sao ve tao. Na go, na bol ji na, na bol ji lou. Pachon vang ha bol chu. Bol lou diu. Taona chu, ija diu. Pathen a dinga ikipeh lut phat ahi. Ti pa hi, hiche, thumakai ahin, pulpit a kadin lou lai. Tilou ahile, mi alunghang na tam uvin. Hia chu, hiche phat chu kaga man hin tin. Ipi hile, tujan a, isei diu hi ahile. Tuni kho Pentecost nikho ahin, Pentecost kiti chu ipi ham ti chu tujingkah chun chomcha khat isei un ahile, Pentecost chu 50 tina ahin, 50, hiche ni 50 ni, Jesu thodoh kit nia pat a ni 50 channa chu hiche Juda mite chu Jerusalem a hung uva, hiche kut mang dinga, Pentecost kut mang dinga chu hung kikhom uva. Hiche mi tamtah asang som, asang ja ahung kikhop nitah a chu Pathen in a Lhagao Theng chu ahin sol ahi, ti chu tuni jingkah chun isei uvin ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa apen jong chu in the fullness of the time, phat ahung lhin tah in, ijakai akitoh chet tah in, Jesu Christa chu numei a konin ahung pengin ahi, not born of the law. Dan a hilouvin. Hiche tabang a chun, when the Pentecost has fully come, Solchah bung 2 a chu, Pentecost lhingsetna ahung a chun, hiche Pathen chun chansal a Pathen natohna chu, hiche nikho a chu Peter seijuite ho jouse Lhagao Theng chan uva, hansanna, kipunkhomna, in one accord, they were with one accord in one place. Mun khat na lungkitoh tah a, undivided heart, lungthim kehkhen louva, lungkhatna chu hiche indan sunga chu um uva, hiche aumvena chu Lhagao Theng Pathen chun achung uva na ahin toh a, hung dim a, hiche a kona chu church, ahilou le the Spirit, the Holy Spirit dispensation chu hung kipan a, Lhagao Theng natohna chun hansanna le phattheina chu ahin nei uva, Peter in Juda mi ho asang som asang ja lah a chu, nangho nakhetbeh u, Jesu Christa nadeilou u chu, chan geiya housetna hangsanna anei a, ama chu thia thoudoh kit a, hichu Pathen ahi. Achaina chu Juda mite chun, sopite ho ahile, hichan gei chu ipi kabol diu hitam, atiuvin, lungthim kisihna anei uvin, hitichun, hitia chun tahsan a baptize mi sang tampi achang uve, ti chu imu uvin ahi. Hitichun, hiche Pentecost ni a chun halna chang tauvin ahi. Hiche halna chu tunin halna idei uvin ahi. Tunin kipunkhomna idei uvin ahi. Tunin hatna idei uvin ahi. Hiche kipunkhomna le hatna, phattheina chu houbung ichan diu ham? Hinge, houbung ichan diu ahi. Houbung ihat diu ahi. Ahinla houbung chu hoilai a kona hung hat ding ham? Insunga kona hung kipan ding ahi. Insunga kona hung kipan ding. Insung chu kilungtoh a, insunga chu nupa, anu acha, apa acha, nupa hinkho, lungkitoh tah a Pathen ahin houkhom uva, khai khai a boi, chate ho houna kaikhom tau hite. Ahilou le tun hiche bol pou te, hiche bol u hite. Hiche phat ahi, imut phat ahi, tho phat ahi. Pathen bel taute, taona mang taute. Boi, tuni ipi nabol lai mo, heno ipi nabol lai mo. Kilungtoh tah a hung kihoukhom uva, Pathen ahin bel khom te. Halna hatna chu ahung chan teng le, houbung chu ahatsa ahi. Kho chu ahatsa ahi. Ti chu tunin, tuni jingkah chun ina sei uvin ahi. Hijeh chun, testimony kasei kit nom in ahi. Nu Lalpilun nun, in kholai lenga hungin, minu mipa, achadon louva, achangseh a, houna kahi pohnat aume, atin ahi. Hijeh chun, icha kidon louva, ahilou ahile, anupa chu hat ahivanga achate don louva, houna kai. Achate chu kai ham, kai lou ham, houna kai pet na chu lekha kap ham, ju adon ham, imu ham, phone kichem ham, helou, ama houna kai phot le, kipah. Ahilou ahile, abang khat chu, achate chu hatna pengthah Pathen thu a kimangcha a. Ahi chu anupa don lou, houna thipbeh a che, anupa ni pham bol lou. Hiche ho chu, tunin, sopite ho, thumo seisei pou hite. Thumo ngai pou pou hite. Thumo ngai ngai pou hite. Houin mo kai kai pou hite. Mo tao tao pou hite. Lam ho sah sah pou hite, chamkimna vang aumpoi. Reverend khat in jong, houlacha akum kum a tong khat in jong, a insung a kicontrol jou lou jong um thei ahi. Pathen in eihe uve, ilhahsam uve. Ahivangin um thei pa chu, aman atoh kalval a abol thei lou jong la iba kilo da ham. Ahivangin ijo chan a insung kisemphat diu ahitai. Ijo chan uva insung cheh u kisemphat taute. Insung cheh u kisemphat teng le, ikho iveng chu akisemphasa, houbung chu akisemphasa hiding ahi. Hijeh in tujan a kasopite ho, hiche Pentecost nikho, tunia iman u toh kilhona tuni lha hi. Joshua'n amite achouna, nahon nabol nom nom bol tauvin, nahou nom nom hou tauvin, nasei nom nom sei uvin, nasah nom nom sah uvin, ahinla kei le ka insung miten vang ati pa hi tunin, hiche thupi hi isei nom uvin ahi. Hiche thupi hi kasopite ho, tunia khangdong tamtah ihung kai jouvin ahi. Tunin khangdong ho ka focus nom in ahi. Hiche thupi hi, hiche kei le ka insung miten vang kiti khangdong te ho lah a kisei behseh lou. Khangdong te ho toh ding hilou. Minu mipa, mipa toh ding seh seh in akingaito jin ahi. Ahipoi. Joshua'n ken vang ati lou pi chu. Joshua had not uttered, "As for me, I will do it," ati lou pi chu. But, "As for me and my family," ati chu. Kei le ka insung miten ati khu aji achate amoute jong aho hi chu. Achangseh a Pathen na atoh thei lou pi chu. Atohson ding aji achate apan lou ahile Joshua'n achangseh a Pakai na, Pakai kin jeng bou ajen thei lou pi chu. Sopite ho, pate ho, nang le kei ihatna, itaova, Bible ikichoi a, iji ichate chu ipi ti am? Amahon eina sot lou ahile, eini seh seh in, kei kachangseh in, eiho seh in, ibol jou lou chu. Nute ho, nute ho, nang nachangseh a, nalhai lot lot na, naji nacha nadusot lou ahile nahat jou lou chu. Hat le hat lou jong chu koi da tang. Nahat le hat intin, kahat le kahat intin, kahat dalhai tave ta. Ahivanga ka insung chu kaji kachate chu, kei chena ding muna van gam a chu lut ding hinam ti chu ponna na kanei ngai nai. Hiche jeh chun, tuni hiche i Pentecost u hi, insunga dinga, kisemphatna a dinga kichouna inei nom uvin ahi. Khangdongte a dinga kisei talou, minu mipa a dinga. Hijeh chun, insung pha, insung tup, insung kitup, marriage kichenna, insung ahung kipatna dinga chu khangdon laiya hung kipat ngai. Khangdon laiya kipat ngai. Khangdon laiya hatna le phatna dinga Pathen dei hina dinga chu ichapan laiya kipat ngai nai. Ichapan laiya akipat theina dinga chu, ichapan laiya eipui khang ding inu, anu apa chun ipat ngai nai. Hitia chu a step a step a hung che teng le, minu mipan hilonga achate dinga taona ahin man thei teng le, minu mipan achate chalona kivei heina kijet heina ahin gelkhoh thei teng le, chapang chu achena ding dol a pui khang in ati pa chu hung um a, akhangdon teng le, hiche chu ahung khangdon laiya chu hinkho chu, hinkho theng ahin man thei ding ta chu. Hinkho theng. Hinkho pha, hinkho hoi, hinkho dih, ahin man thei ding ta nai. Khangdong khat chu, tunia, langkhat na gasei dinga, mi tamtah, aji nei jou a jong, amit hahdoh um e. Ajeh chu, hichun ivetsam tia ahile, better late than never. Gei sang, bol le hil sanga gei vang chu aphachom joi ti hi chu. Khangdong tamtah chu aji nei jou a kisempha jong um a chu. Aji nei jou a Pathen bel jong um a chu. Ahivanga ji nei jouva Pathen bel ding louvin, Pathen bel masana ji, ji pha Pathen henga tao thei ngai. Tunia, minu mipa te hon, iji chung uva hi lunglhai nau vang. Vo mipa, Pathen in nachen khompi dinga, nathi khompi dinga, nahin khompi dinga, naji hi keia dinga Pathen eigonpeh mong mong ahi tia nasei ngam na am? Ken kasei ngam jeh in Pathen kathangvah in ahi. Ahile nangin nasei ngam, nasei ngam jeh in Pathen kathangvah e. Asei ngam lou khat, khat tou na um dem? Vo minu, tuni hiche kajipa hi Pathen in kei dinga eigonpeh, kakisih naisai poi, nati ngam dem? Hiche ti theina dinga chu tunin khangdong te ho, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng mo kabol diu ahi, ti ding chu tunia nakipat u ngai tai. Pakai kin nabolna dinga chu tunin khangdong vo nungah pha, vo nungah theng, vo nungah Christa hin nanei dih tah, sopinu, chanu, sopinu, golnu. Hibang lom lom a Pathen a nakipeh a. Ahivanga naji nanei teng le, naji chu don anei kha tale. Ahile, naji chu pengthah lou anei kha tahen lang. Naji chu Pathen nahoukhom thei lou tahen lang. Ahile, tahsan chom khat toh nakichen tale, o, i nati tadem? Hijeh a chu, hiteng chule, Joshua banga, kei le ka insung miten vang Pathen na jeng bou katoh ding nati thei nadem? Kei le ka insung miten Pathen na jeng bou katoh diu ahi, nati theina dinga chu tua nakhangdong la nakigot ngai. Vo khangdong, vo khangdong melhoi. Vo khangdong, gollhang theng, gollhang pha, Pathen hemi pengthah pa. Nang naphat lheh vanga, ji nahin nei teng le, najinu chu toh Pathen na natoh khompi thei ahi nadem? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng bou kabol ding, nati thei nadem? Vo khangdong, Pathen thua kimangcha lou pa, pengthahna nei lou pa. Vo khangdong numei, nungah melhoi nu. Vo khangdong pasal, gollhang thahat pa. Tu nathahat lai, namelhoi lai a, Pakai bel louva, nanop nop a hinkho naman a, nanop nop a nachon a, ahile, ji nanei teng le kisem pha nange. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng bou bol nauvinge, ti dinga nakigo thei dem? Do not hope, kinem hih in. Lamdang tah a, pate camp, nute camp hung kibol pa khu kinem hih in. Mi khat in asei chu assembly a, pu pa van asei jong chu thudih khat i tho a chu. Pate camp tin a tin a, tin a ta tin chu. Mi papi pi ta, mi papi khia iti, i chate masanga iti pate camp kibol ham ati chu, adihna khat namai chu. Na. Chate dimset ta, pate camp a kijao jeng ni chu. Langkhat a chu, adihna khat namai chu. Adih vang adih kit lou ahi chu. Adih vang adih lou ahi chu. Theory a adih vang a chu practical a adih lou chu. In principle a adih ahi chu. Hia chu, hiche in principle a adih chu ipi ham tia le, nikhat teng le, vo nungah, vo gollhang. Cha nanei jou a, tu nanei jou a, pate camp a che dinga nakigot ham? Nute camp a che dinga nakigot ham? In principle. Dihsah lou ding chu. Dihlou ahi chu. Ama practical a jong dihsah lou ngai chu. Practical a jong dihsah lou. Hijeh chun i khangdon lai a, minu i masanga, mipa i masanga, inu ipan eivet sui sunga hi, Pathen mu taute ti tunin khangdong te kacho nom in ahi. Inu ipan eivet sui a, inu ipa khophanga i masanga hin. Tunia, inu ipan eipui a, inu ipan eichin a, inu ipan eikivoppi a, boipu, boinu, thoutang, houin kaitang, eiti thei pehna hi, Pathen ibel teng ule. Eihon jong phat khat teng le, hiche inu ipa dinmun chu, hung din ding, ei jong chu minu mipa kiti ta chu. Hiteng chule, "As for me and my family," kei le ka insung miten vang, ahin ti pa chu, Pathen kin jeng bou kabol ding, ti dinga nakigot ta ding. Hiteng chule, nang jong na khangdon laiya, na neo laiya, nanu napan nahin hil banga chu, nang jong nachate nahin hil thei ding ta chu. Pate keu ngai talou ding chu. Nute keu ngai talou ding chu. Hichea chu kasopite ho, Joshua testimony, the testimony of Joshua, hiche Joshua'n asei a testimony hi, jinei inga lou diu ahi. Ahile, hiche na dinga chu, khangdongte koidoh kit ta ding leu hen. Minu mipate hon mopohna ile, imopoh nau alen in ahi sopite ho. Minu mipate hon imopoh nau alen in ahi, ichate ho hi phatecha. Amahon jong nikhat le, kei le ka insung miten ahin ti diu chu hung lhung ding ahi. Tunin ichate vang chun kei le ka insung mite ati thei hih lai uve. Cha ahi nalai uve. Nikhat le ahin ti theina diuva tunia ichateu nasatah a hi itaopi uva ipui khang diu ahi. Daniel purposed in his heart that he should not defile with the delicacies of the king. Daniel in aman, he purposed in his heart. Alungthima kitepna, ahilouva ahile pehchatna anei jin ahi, khangdong Daniel chun. Khangdong Daniel chun, hiche lengpa ju le nehthei tuitui sa le nga ho vang chu kisuhboh lou dingin aman kitepna anei jin ahi. Khangdongte ho, khangdongte naote, minu mipate ho. Kon bon eimu lou, iti diu ham? Daniel a dinga chu, hiche, amaho neh neh a dinga chu contaminate ga kisuhpal a, ahilou le ga neh ding chu kisuhpal jong simlou ding chu. Ahi chu amaho chu adam theina diuva, achihna diuva, ahatbena chu, aneh tuitui aneh u chu, neh tuitui apeh u chu, Nebuchadnezzar lengpan. Atui penpen, ahoi penpen, atui ho lah a chu ju le sa jao chu. Okay, fine. Let me go ahead. Ken jong cha chun jao inge, kei jong kaneng kati ahi chu. Hiche ho lah a kei jong ka um ahin, ipi kilo dai, phat toh a, aphat toh a, hinkho man ngai chu. Iti diu chu eihon vang. Daniel in vang ati pon ahi. Dettah a pangin, dettah a pangin. Hichun, hiche nu kisonun, neh ho ahin hom a chun, chi kei ding ahipoi, kei veg nei pen chu, lengpa neh neh kaneh lou ding ahi, ati chu. Ahile, Pathen in phatthei aboh a, amaho sang sanga chihna, phattheina, melhoina achangin ahi. Tunin, leiset lunglhaina thupi jo am, Pathen lunglhaina thupi jo am? Galatia bung 6 chang 7 a. Galatia bung 6 chu isim a ahile. Hiche Galatia bung 6 hi chang 7 na. Do not be deceived. Lheplhah in um hih un. God is not mocked. Pathen chu nelpeh ahipoi, dai thei ahipoi, kichepna thei ahipoi. For whatever a man sows, that he will also reap. Ajeh chu min atu bang banga chu aman jong at ding ahi. Khangdong ho. Khangdong ho, tunia natu tu chu najinei tengle nahin at ding chu. Najinei ngai. Minu mipate ho, ichateu hi ajinei ngasah lou diu chu. Tu akhangdon pehna hi. Eihon jong amaho ding muchipha itu diu ahi. Muchipha itu diu. Tilou a le, hiche muchipha chu itu lou a le, muchipha lou itu uva ahile, ahung keh ding chu kana, lhilonna hiding ahi. Bible chang, Ecclesiastes, Thuhilpa, bung 11, chang 9. Rejoice, O young man, in your youth. O khangdong, nakhangdon laijin kipah thanom in. And let your heart cheer you In the days of your youth. Na khangdon lai hehin, na lungthim chu thanom tah in hinkho mangun. Walk in the ways of your heart. Na lungthim a adei dan dan in kalsong in. And in the sight of your eyes. Na mit in amu mu, anom nom in hinkho mangin ati chu. Are we permitted? The Bible says so. Bible in, vo khangdong, vo gollhang, vo nungah, vo sopi, na nop nom in hinkho mang tan eiti tau chu. Na dudu nen. Na chen nom nom a chen. Kholou. Na vet nom nom vet tang. Kholou, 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 kholou. Ibol la kichai. Pasal. A warning chu ipi ham? A warning pa khu um ahi. But know that for all this, ahinla nahet ding khat chu, hiche ho jouse chunga hi, God will bring you into judgment. Pathen in thutanna anga nahin puilut ding ahi. Pathen in thutanna anga nahin puilut ding ahi. Pathen thutanna chu na dudu ne ta. Na vet nom nom ve ta. Na kiso nom nom in kiso ta. Houin na lut teng le vantil tabang hin lang. Houin na pot teng le Judas tabang hin lang. Sum umna na um teng le Judas Iscariot tabang um in lang. Taona man pet teng le vantil bang nom nom bol ta, kholou pi chu, kholou pi chu, kholou pi chu. Na mu le nen lang. Na mu le don in lang, kholou pi chu, kholou pi chu. Na seiset um le sen lang, seiset ta lai lang, kholou, kholou, kholou. Ahivanga hiche ho jouse hin thutanna anga nahin puilut ding ahi ti. Tunia hi, hiche khangdong te aseina hi, kei jong eiseina ahi. Tuni kei jong hi, pulpit a hi ka nop nop ka kisen a, ka deidei ka sei a, ka lungthim a, ka toh lou, ka jou jou ka sei kha ahi a, angei ngeina ka sei kha ahile, Pathen in ka chung thu atan ding. Pathen ka chung thu tan ding chu. Khangdong te lou pi chu, upa ho, jinei ho, mi pate ho, lamkai bonchauva hiu chu. Kei Pathen chu nelpeh ho hilou pi chu. God is not mocked, ati chu, mocked, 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 M-O-C-K, mock. He is not mocked. Nelpeh ho, kichepna ho hilou pi chu Pathen chu. Eiho hin Pathen i kichep nau. Iti Pathen i kichep nau ham? Iti Pathen i kichep nau ham? I dei phat le i tao. I dei phat le i kap u. I dei phat le la i sah u. I dei phat le hiche i bol u. I dei phat le hiche i bol u. I dei phat le khuche bol u. Pathen kichepna hilou le koi i diu. Kem am le chomkhat ka peng thei ti diu. Aban teng le anung ama kihelou. Pathen i kichep nau chu. How many times have you been born again? Ijat vei ka peng thei nati tam? Pathen kichepna te nam mite hiu chu. Hichea chu i nam u jong kitoh nam lou pi chu. Phatna jong um lou pi chu. Kiseisetna, kidemtona. Min chamna asei le, chamna nasei e ati. Min gal asei le, gal nasei e ati. Hoilai chun khoi man diu hi ong. Apha himhim umlou. Nam kitohmo te, nam chavai te khat nahiu chu. Ahinla, nam jong gel da hute, Pathen cha kahi ahi ti pa hi tunia i gel diu ahi. Pathen cha nahina chu dihtah a Pathen nahou ding ahi. Pathen toh kivop khom mite chu anunnom e. Pathen toh kivop khom mite chu suhling hoi ahipoi. Ahivangin suhling hoi ahilou vanga chu thi theilou ding ahi tina ahipoi. Suhling hoi ahipoi ati mana chu vohlhuh mo ahipoi. Pakai lhacha vohlhuh a um tauva chu. Vohlhuh a um tauva chu. Graham Staines jong vohlhuh a um a chu. Australian missionary vohlhuh a um a chu. Ahinga kihal a chu. Volho a um u chu. Ahivanga, fallen on earth, crowned in heaven. Hallelujah. Leiya lhuta chu. Leiya min avolhu vanga Pakai in akisan hi chu. Tunin Pathen kahe nati mana chu thiponge tina um deh lou pi chu. Pathen a dihtah in kho kamang e nati mana chu min najep lhu mo ding, eijep lhu nikho um ding chu. Eijep lhu le eijep lhu intin, eijep lhu da le hai tave ta. Pathen a dihtah panpa thupi ahi, hallelujah. Tunia Ipi hile, kahung emotion jep in. Pathen vang hephot phot hite. Tunin sermon kangai jongle, kaphet mangin, phone iga vet jongle, Facebook ivet jongle, Pa Vumthang thusei hung kilang, hung doh, Pa Gou thusei hung doh, hung doh, hung dang, kaphet mang, kaphet mang, kaphet mang jeng. Ahi chu ilungthim chu hing behseh nen tin. Kiphet mang, kiphet mang jeng. Phat chomkhat jou le ingai lou le, tu thah a chu. Eiho, hitabanga chu, ga geldoh thu ahin, ithupiu ahipon, ahivanga kasei nom chu, mihem in avohlhuh vanga, amaho Christa a dinga, Pakai a dinga atohman u sangtah mai ahi. Tunin, kasei nom chu, ithi thotho diu chu. We will surely die. Kei jong kathi ding chu. How will I die? The manner of my death, I cannot predict. Kathi ding dan keiman kasei thei lou pi chu. Jana ka imut kah a hung kathi thei chu, ithi thei chu. Ahilou le gari accident a hung thi thei chu. Ahilou le khat khut lum a hung kithi thei hi chu. Ahilou le ipi ham dammo hahsatna, dammo na bel a hung kithi thei hi chu. Kithi thotho ding chu. Ahivanga chu Christa ihetna. Kei le ka insung miten vang, Pakai kin jeng mo kabol tauve. Bol din kakigo tauve. Ti kigo thei te chu. Kigo thei a, Pakai kin a kimang te chu. Athi jongle, anun nom in, thi nunga jong chu, thi nunga jong chu, thu ma chu, thu ni ma chu, thi nunga thu, thu ni ma chu. Thu ni ipi ham ti ahile, thi nunga thu khat ipi ham ti ahile, tunin, eiho hi, ithi tauve. Kei kathi tai, nang nathi tai. Nathina ding chu, nangin, nakhet chet masana tonsot kipana nache pa chu, nang ding hita chu. Ahivanga, ithi nunga, insung mite chu, iti kithi jongle, kap thotho ding chu. Ahivanga, lungmonna, o, kapa hi, kanu hi, kachapa hi, kasopipa hi, atoh phatna ho hin, ajuiyin. Pathen hetna ho hi kalung amongin. O, tunin kapa hi, kanu hi, kasopinu hi, kachanu hi, kamounu hi, katehpi hi, ka inneipi, ka inneipu hi, athi hi kapu nai. Ahivangin amavang, Pathen a kingai mi ahi jeh in kalung among e. Ti theina dinga chu insung mi jong chu koi ngai chu. Koi ngai chu. Hia chu kapan, eidalhah nia chu, kapa chu, ka it vanga chu, achena ding mun chu, kamu chet jeng ahi. Ajeh chu, kei houlhacha, Reverend, Pastor, ipi aduh da, vagera, vagera, MTS, EPS kahi vanga chu lhagao a, detna hinkho kitahna Pathen ngailutna chu kapa kaphah lou. Kapa kaphah lou. Akitahna jong kaphah lou. Agunchuina jong kaphah lou. A Pathen ngailutna jong kaphah lou. Hia chu kalungmonna kanei chu. Lungmonna kanei chu. Hia chun tunin ithi thotho diu chu. Ithi teng ule. Idalha insung mite alungmon thei dinga chu thiu ta kati. Tuni Pentecost Day halna. Tuni halna kipana. Seijuite lungkhat thakhat in apangkhom uvin. Hansanna neijuvin thilpha bol tauve. Amaho a konin hitichun Lhagao Theng natohna ahung kibon spread ahung bol, ahung kalsong un, ahung jahcheh, ahung jahcheh, ahung lencheh, ahung lencheh. Vannoi gamtin in tunin nang le kei jin Christa kimu lona inei jin, hiti jeh chun tuni hiche Christa houbung Modern Baptist Church kiphutdoh thei tan, hiche Modern Baptist Church a nang le kei ihung kai thei tan, hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hibanga chun tunin, hiche ihung kai thei tah jeh hin, hiche Pentecost hi, hiche Pentecost hi, houbung jong chu ahi nai. Kho jong ahi nai. Ahivangin eima insunga dingin Pentecost lutsah hitin. Tu jingkah kasei bangin, thulhen avel sei kit ing kating, jingkah tengle, nilhah tengle, in lhun tengle, ichate ho toh, iji, ichate ho toh taokhomna mang thei in mang u hitin, amang thei louvin jong, phat khat le, chate ho, naote ho, inneipi, inneipu, tia, halna pa, halna kipana thupha hi seiphong dingin kigo tau hite. Let this Pentecost Day fill the heart of every family. Thereby, it would affect the church and the society. Hiche nikho, Pentecost nikho hin, nang le kei insung mite hoa lhagao natohna um hen lang, hichea kona chun, hichea kona chun, i society, i khosung, i houbung sung, aga Pentecost ga chu hung hita hen, Pathen in athupha teiboh tahen. Amen. Kipa thu kasei lou jeh in, eiho sesen kipa um lheh jengin thupi ngeitah chu Pastor pu a konin ngailha tauvin. I phatchompi diu katahsan in, kei jong kaphatchompi in, mabanan Pathen in ama jong phatthei boh jing tahen. Tun phat ong, Deacon hon a Pu Thangjang, ama ga kou masa utin, ama ahung kichai chai teng le, lai hi, Dungoulen Tuboi le Ningchonghoi, amani phat chong kilo pai ding ken kou e. Hello. Tuni lha a, houbung mite ho het dinga kahin phon nom chu ahile, Pathen in phat hoi, phat pha in apeh uva ahile hung lhung ding Vanghom ni, Thursday ni teng le, Bethlehem venga um gollhang Seikholun Misao le Gangpijang khomuna um a nungah Nengminhoi Kipgen, amani hin houdan thenga kichenna anei lhon ding ahi jeh in, tuni lha in houbung mite ho jouse ahung lhung ding Thursday nikho a hi, hiche kichenna kin thenga hi, Pathen henga vangthumpi ding le, houbung mite hon hitobang kin theng ho hi, iloppi uva, hoitah a ihung lhah soh kei diuvin temna kanei in ahi. Chuteng le insung a jong, insung miten, Motbung khopi in jouse, insung a chot ding ti jong akigel in. Hijeh chun tuni lha hi, amin maimai a, kahin phon hilouvin, houbung mite ho ibonchauva kipah tah a hiche kin thenga hi ilhan uva, Pakai anga kipah tah a vangthumpi dinga ikigot diuvin, insung mite ho jouse thalheng in temna kahin nei in ahi, kei phat chan chu tante. Keima Lungoulen Tuboi, Bethlehem vengin Pathen deilou le houbung dan toh kitoh lou a, jineina kana nei tah jeh in houbung mipite le Pathen anga ngaidam kahin kithum e. Keima Ningchoihoi, Pathen deilou le houbung dan toh kitoh louva, ji kanei tah jeh in, Pathen le houbung mite nei ngaidam uvin tin kahung tauve. Lungset tah in ngaidam kathum hon hi nei sanpeh uvin. Hello, hello, hello. Haltah a Pathen ihou khom thei u, Pathen thu a ikimanchah khom thei u hi ivangphauvin Pathen thangvahna ken jong kahin pe kit in ahi. Tua chonset kisih hin phong, chate ni chu Bethlehem venga Pu Simon, Simon Tuboi chapa le mounu ahi ti chu ihet diuva kahin phondoh ahi. Tuni nilhah Inpi Veng lamkainan program chou then in kimangchauvin. Hapta sung Tuni seh hilouva, hapta sung seh chu program ho, Inpi Veng lamkaina a hung kimanchah u hin, jingkah taokhomna ho. Chuteng le nilai ni nilhah kaikhom, tuni jingkah Pathen houkhom, tuni nilhah geiya houkhom ho chu amahon eihin lamkai u ahin, loupi lheh jengin, labung, chuteng le item jat chom chom ho, bolin kasei jou pon, a insung bulhit ho jouse chunga ken jong, houbung mipite ho jouse thalhengin, i Pakai Jesu Christa minin kipa thu kahin phongin ahi. Chule, veng sunga um deacon pu, veng deacon pu, chungin jong atumbeh in kipa thu, chuteng le kapachatna thu kahin phongin ahi. Ahi chu tuni nilhah a labung isah u chu, venga program ihung che sung uva dinga atampen ahi nalaijin. Inpi Veng jou teng le sanga atam be thei um jongle, kipapi um cheh nalai ding, tuni nilhah a chun, alen aneo, agoma isim le, mi 100 alhing uvin ahi. Mi 100 valin Pathen vahchoi la asah khom u sa loupi, avelin, amaho chunga kipa thu kahin seijin, hiche ahung sodoh theina hi. Veng mipite ho hung vo, la kihil taute, gati maimai a, hung doh jeng thei dinmun ahipon. Lamkai ho, venga deacon pu chuteng le lamkai dang ho kamin phah soh kei jou pon, amaho hapanna, veng mipite ho jouse hung kiti louva, nakhohsahna jal uva hichan gei hi lolhing ahi jeh chun, lamkai ho, veng mipite ho jouse chunga kipa thu avela kahin phon kit ahi. Pathen in phat pha eipeh u le, phat dang kit teng le, venga mopohna hi hung che jom ding ahin. Aban hi Salem Veng, Saron Veng ti chu aban ban hung che ding ahin, aphat hung lhun masanga ga kija masa chu. Ahile veng labung chu atam ivet u le, Saron Veng le Salem Veng i kati diu hitam, ti jong hi akija in kati. Henge, gel thei khop set chu ahi. Ahinla, het ding chu, Pathen lungset in Inpi Veng hi in 70 vel ahiuvin, 60, 70 kikah ahiuvin, Salem Veng chu hijat chun aphah lou u ahin, Inpi Veng mijat naphah thei lou vang uva, naveng uva um in jat le amijat dungjuiya chu lomtah napan uva le pachat chang thotho ding nahiuve ti chu kahin phondoh ahi. Hijeh chun Salem Veng ho, Saron Veng ho, phat ahin phah teng u jongle, thanom tah a pang dinga kigosa in um theina ding uva, lungneo louna dinga kahin phon masat ahi. Hijeh a jong hung kiphondoh bangin, Pathen houkhomna haltah a ikimanchah u chu anomin, venga ikilamkai u le, nilhah, jingkah, sun, la kihil, Bible chang kihil ho chotah a ikimanchah u. Ahin, Inpi Veng hon tu hapta sung chu phat hita chu ahin peh u ahin. Ahinla gam le nam dinmun iheuvin, phat chomcha hi venga kisuhhal ho hiche hi dinmun toh toh in, kikhongai hen lang Pathen in ichunga vai hin hom them intin, aban thu le la hung nop kit lam teng le, hiche venga mopohna pa hi hung che jom kit ding ahitai ti chu avela het diuva kahin phondoh ahi. Abanin, houkhomna phat hi lamkai hon akhoh dungjuijin ahin kigelin, Sunday ni jingkah nilhah sun Sunday school ho timing angai ngai in chen tin, jingkah lam jingpi taona jong pung 4 a kipat pung 6 chan chen tin, pung 6 makhai a mipi taokhomna pa jong angai in chen tin, amavang nilhah lang pa hi pung 5 le keh 5:30 a first bell vang hi ama jep tai ti chu ahijeh in, tu hapta sunga patna hi, hapta sung sese, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, hiche nilhah kaikhomna sese hi first bell tua patna pung 6 le hung kivo ding, second bell pung 6 le keh 6:30 teng le hung kivo ding ahitai. Pung makhai, 30 minutes, hung kikhen lha ahitai ti chu ihet uva, ijui cheh theina ding uva, tun lha kahin phondoh ahi. Aban hapta hi sei bang uvin, General alhangpi a hung chen tin, Tuesday nilhah taokhomna, Pu Tongjang Mission member pun lamkai jin tin, Wednesday nilhah teng le, Gollhang Kailenthang Doungel M.Div min, Pathen thu eiseipeh ding u, Men Society kaikhomna hi Evangelist Helen Touthang Pathen thu eiseipeh ding u, Pakai nikho jingkah teng le, eiho Senior Pastor pun Pathen thu eiseipeh ding u, chuteng le, ahung lhung ding Sunday hi, May lha sunga dinga Sunday nikho chaina pen hi ding toh dungjuiya, nilhah hi missionary program a ikimanchah diu, missionary a dinga khutlhan khomna jong um ding, hiche nilhah teng thupi sei ding, Reverend Doctor Mangpi Simte hi ding ahi. Chuteng le, jingkah taona ho hi, tu jing hapta sunga hi atamjo hi, houbung sunga mopohna nei ho, adeh a masapen a Sunday School lama mopohna nei ho, Pu Haotinlal, Sunday School Secretary pa, Pu Lenkho, Pu Kaichon, Pu Hengul, Sunday School Board Member hon Monday to Thursday in lamkai jun tin, Pu Lamminthang, Men Society lamkai pun Third Friday ni le Pu Chonminlal, CED Chairman pun Saturday ni le amaho cheng hin jingkah mipi taona hapta sunga eilamkai diu ahi. Abanin, injo in, insung lama kona thuphon. Deacon pu chu kin nei dingte be hina a ahin phon ahin, ahung lhung ding 28 May ahitai, Gollhang Seikholun Misao houdan thenga ji aneina ding nikho, hiche houbung kin hi loupi tah a ichelhah theina diuvin, itaonauvin jong Pathen chate hon hujing u hitin, hiche houbung kin hi ilolhinsah soh kei diu, houbung mipite ho, golvah kin hi, kin theng hi houin sunga um ding ahi. Houin sunga kigopna kin theng kichai tengle, inmun lang program um ding ahi. Hiche kin a dinga insung min jong eitem u banjomin, houin program thanom tah a houbung mipite ho atam thei pena ikikhop uva, inmun program a jong inneiten eingaichat u toh dungjuiya kipah tah a ilhat cheh ding uvin, houbung langa konin houbung mipite ho jouse avelin kahin tem kit uve. Anikho 28 May, ahung lhung ding Thursday nikho ahi. Tuni nilhah in, hopsom hinpe mi 20 aumin, maicham hinpe mi sagi, membership fund hinpe mi 14 aumin ahi. Chutengle gahoi hintoh jong mi phabep aumin, hopsom maicham thilto hintoh ho jouse chunga Pakai Jesu minin kipa thu kahin seijin, hicheho jouse Pakai khut a eilhandoh peh diu Reverend Pu khut in kahin koitan ahi, kakipah e. Pathen henga thil kitoh ho katdohna taona hin mang inge kati, kun cheh ute. Ka Pau Pathen theng, tuni lhah kum 2000 dehchat masanga ana lhung Pentecost nia Lhagao Theng hung kumlhah a, indan chungnunga umho jouse, numei pasal abonchauva Lhagao Thenga adim uva, amaho a kona mi 3000 in jong na lhatdamna akihetchen uva, tuni geija na Lhagao Theng in vannoi leiset a na atoh a, tunia jong Motbung Baptist Church in Lhagao Theng hung kumlhah ni geldoh theija ka um jeh un, Hallelujah, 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 Pakai na min ka thangvah uve. Na thu ka ngai u ka ja u, Pakai, tahsanna, kinepna, ngailutna a ka masonpi diuvin nangman na thu phattheiboh din ka tauve. Chule, hopsom, maicham, hung kitoh ho jouse hi, Pakai na khut loupia kahin katdoh uvin, na lenggam machalna din, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng min loupina dingin, eihuhhingpau Jesu Christa minin ka katdoh uve. Amen. Ajo a, ka thuphon a chun khohtah khat kahi umin, ana la seman thei u ahin, choreography bol ho chu na professional thei val jeng chapang ho chu khatvei le atuma na bol kit diu, na them behseh jeng uvin, them chungnung nahi ve. Na hung doh uva pat a, na hung lhaisuh jong chu ken langa hon, ol ol in che uvin ati hin. Alam dungjuia hung lhai u ahi. Na, ol ol in che uvin ga ti chu langa hon. No, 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 mi thanom tah a alam cha chu tai hung che thei lou chu. Ya, hiche spirit a chu hung kumsuh u ahi a. Inpi veng ho vang tu chung vang, hei ha, mo noi sei ding ahi tapoi, ti che. Kipa um e. Eiha pachat behseh diu chun kei chun kipa thu jong kaha sei lou e. Phatchaina la, Christian number 260 la lamkai ho chung kaldoh nang. Chule phatchaina tao chu hile, Pu SK Helun ding ahi. Imu le, bon un, mipi bon un ding ute. Hinkho thah mel akidang e. Hinkho thah mel akidang e. 377, hinkho thah mel akidang e. Hello. Yes. Hinkho thah mel akidang e. Lhandampu kamu nin. Lhandampu kamu nin. Kalungset lhandampu dei um. Lhandampu dei um. Kin kamui cross phunga chun. Cross chunga chun. Lungdon tijat beisoh ta. Jesu lungthim salvana, van chung gam nong la ta lou, lhandampu kamu nin. Ei lungsetna onem kajai. Lungsetna onem kajai. Lhandampu kamu nin. Lhandampu kamu nin. Alhatdamna thu hin polhan. Thu hin polhan. Tun keima ei lhatdoh tai. Lhatdoh tai. Lungdon tijat beisoh ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la ta lou. Lhandampu kamu nin. Lhandampun eikou kin kajai. Min loupi kachang tai. Nasatah in kei eihoi jeng. Huhhingna chu kachang tai. Lungdon tijat beisoh ta. Jesu lungthim salvah ta. Van chung gam nom la ta lou. Lhandampu kamu nin. Akhut nin keima eikai le. Khut nin keima eikai le. Lhandampu kamu nin. Lhandampu kamu nin. Alaltouna limdam noija. Limdam noija. Ei huhhingpa kamu din. Lungdon tijat beisoh ta. Jesu lungthim salvah ta. Van chung gam nom la ta lou. Lhandampu kamu nin. Pathen henga tao hite. Ka taonau sanga ka thumnau khat eiboh peh uva, lungsetna hepina dim ka Pa vana um Pathen, Hepa nangman ka kipat uva konin neipuihoi un, na phattheibohna ka chang un, Pakai lam lama kimangcha te, na chate, nangma ka hounau, nangma ka jennau, nangma vahchoina ka sahnau hihen lang, tengle jat chom choma na thu, na la toh kitoh a ka chonnau ka bol ho jouseu Pakai. Keiho lhasam jongle veng ka bol ho hi nangma ka jennau ka hounau ahi jeh in nei lhunglhai peh uva, na lung ka tonau, tule na lenggam a ka machal theinau hina dingin nangman phatthei eiboh peh un tin ka taovin ahi. O Pakai, keiho lhasam jongle veng, nangma hatna le nangma phatna in Pakai, jingkah a pat a ka kimanchah nau jouse nei chinnau chunga Pakai, jouse nangma nei lhunglhai peh uva, hiche Christian houbung sunga Pakai, na lhachate jong lungmong le lhamong a na chate toh hita chu ka lenkhom uva, damna hinkho na pe uva, khosung haosate nangman damna na pe a, Chuteng le khosung vengbit te khangthah te nangma damna napeh a, nachate mipite ho jouse lungmong lhamong a nangma kahou jing theina diuvin, Pakai, tuchan houbung sung mite ho jouse naphatthei boh a neipanpi diuvin kangaichan katao kit in ahi. O Pakai lungset them Pathen, nangman tuni lha a neingailut nau, neiphatthei boh nau, nathugil tah ho kangainau vang jong a, kalungsung uva lungmonna lhamonna, kipana le chamna, insung jousea kipa le lungmon lhamonna eitheina dingin nangman kapotdoh lungteng jongle insung jousea kipana thanopna, namite a dinga chamna lungmonna hitheina dingin neipanpi tan katiuva. Thil jouse Pakai, jona chan gei neipui tah jeh uva namin loupi kathangvah a, kasam pentah, hatmo pentah in kabonchauva dinga ihuhhingpu Jesu Christa mina kathum ahi. Amen.